России Дагестан. Соьйлейди Махачкала. Амансынъыз ба? Россиядынъ радиосынынъ FM-ининъ Махачкала бойынша 105,6 толкынында, Дербент бойынша 104,9 толкынында эм Хасавюрт бойынша 100,1 толкынында ана тилимизде сонъгы хабарларды тынъламага боласыз. Микрофонда оьз хабаршымыз Анварбек Култаев, режиссерлык пультта Аида Гасанова. 79 проценти респондентлери сеним этедилер экен. Излевлер тамамлары бойынша респондентлердинъ 79 проценти Россия президенти Владимир Путинге оьз сенимлерин этедилер. А 12 проценти болса патшалык басына сеним салмайдылар. А 9 проценти болса явап бермеге болмайдылар экен. Алган явапларга коьре, Путин оьз постында аьруьв ислейди деп сорагандардынъ 81 проценти яваплаган болып коьринеди. А россияншылардынъ 11 проценти кайтарам осал ислейди дейдилер. Эм 8 проценти оьзлерининъ явабын берип болмаган. «Фомнибус» соравы 1 июльден алып 3 июльге дейим яслары 18-ден алып эм оннан уьйкенлер арасында Россиядынъ 53 регионындагы 104 яшавшылары арасында оьткерилген болып коьринеди. Интервью йосыгында оьзлери яшайтаган ерлери бойынша явапларды янъылысы 2 процент болмага болар деген токтастырув да бар. Генераллардынъ ой маслагатына коьре, Россия президенти Владимир Путин Россиядынъ коршаланув министри Сергей Шойгу ман оьткерген йолыгысында Орталык согыслык округынынъ аьскершилик командующийи Александр Лапин эм ава космослык куьшининъ командующийи Сергей Суровикин олардынъ алдыларына салган эсапларын уьстинликли кепте еткергенлери акында ога билдируьв эткенлери акында соьйлевинде билдируьв этип алган. Онынъ соьзине коьре, олар алдыга карап барув операциядынъ оьсуьви бойынша оьзлерининъ ой маслагатларын коьрсетип алганлар экен. Путин айтканлайын, Луганск Халк Республикасын босатувда ортакласкан боьликлери тыншаймага кереклер экен. А калганлары алды кере беркитилинген планды толтырув бойынша куллык этпеге кереклер деп токтастырувын этип алган. Дагыстан педагоглары Донецк Халк Республикасына эм Луганск Халк Республикасынынъ ерлерине шакырыладылар деген токтастырув да бар. Дагыстан Республикасынынъ билимлендируьв эм илми министерствосынынъ баспа службасы ашыклав эткенлейин, Россия регионларыннан, сонынъ ишинде бизим Дагыстан ериннен болып, педагоглар 2022 йылдынъ 1 сентябриннен алып билимлендируьв процессин уйгынлав уьшин Донецк Халк Республикасына, Луганск Халк Республикасына эм Украинадынъ баска ерлерине шакырыладылар деген токтастырув этилинген. Алды кере Россия Федерациясынынъ билимлендируьв министри Сергей Кравцов Донецк эм Луганск Халк Республикаларынынъ эм босатылган ерлерининъ окув ошаклары быйылдынъ 1 сентябрь куьниннен алып россиялык билимлендируьв стандартларына коьшедилер деген токтастырувын айтып эм ашыкландырып алган. 160 призывниклер кеткенлер болып коьринеди. Алды согыслык округынынъ баспа службасы билдиргенлейин, Махачкаладагы республикалык йыйылув пунктында служба этеек ерлерге 60 призывниклери кеткенлер. Призывниклерге оьзлерининъ ийги йоравларын Махачкаладынъ эм Дагыстаннынъ администрация ваькиллери, Каспийск флотилиясынынъ командованиеси, солай ок ямагат организация ваькиллери эм ветеранлар айтып озганлар эм йорав эткенлер. Призывниклер службалык ерлерине карап темир йол эм авиация коьликлери мен кеткен болып шыгады. Алды согыслык округыннан билдиретаган кепте, 2022 йыл Дагыстан Республикасы ериннен болып аьскер сырасына 3000 гражданлар кетпеге кереклер экен. куьн коьзининъ электростанциясы кулланувга берилген. Дагыстан ериндеги алды Сухокумск каласында шатлыклы аьлде болып, куьшлилиги 15 МВт болган куьн коьзининъ электростанциясы ашылган эм аьрекетин баслаган. Ол бу регионда куьн коьзининъ генерациясынынъ биринши уьйкен объекти болады экен. Оны ашувда Дагыстан правительство председатели Абдулмуслим Абдулмуслимов ортакшылык эткен экен. Абдулмуслимов айтканлайын, сосы объектти ашув регион уьшин тарихлик оьзгерисине саналады. Куьн коьзининъ генерация янъы объектти киргистуьв Дагыстан Республикасынынъ социал-экономикалык оьсуьви каты болувына уьйкен себеп берееги ашык деп, оьзининъ соьзин айтып озган. Биз сонъгы хабарларды бердик.